Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем ҫак кунсенче ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗн кунне паллӑ турӗҫ. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче вӑй хуракан аграрисем пӗр вырӑнта тӑма юратмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ производство уҫма, хӑватлӑ техника туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна кура кӑтартӑвӗсем те лайӑх. Тӗслӗхрен, Шӑнкӑртанри Альфит Айнетдинов фермер ҫӗнӗ цех уҫнӑ. Анат Туҫари Валерий Кузнецов вара кӑҫал тӳрех икӗ инвестици проектне хута яма пултарнӑ. Пахча ҫимӗҫ управӑшӗсене никӗсленӗ, хатӗр продукцие ӑсатмалли логистика центрне уҫнӑ. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов экономика аталанӑвӗн никӗсӗ ялсемпе саласен тӑнӑҫлӑхӗнче терӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансем, механизаторсем, аграри тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫӗршыва вӑйлӑ, тӗреклӗ пулма вӑй панине палӑртрӗҫ уявра. Ҫавӑнпа та малашне район, республика шайӗнче ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртесси, аграрисене пур енлӗн пулӑшма майсем тупса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Патӑрьел районӗн республикӑра чи лайӑх производствӑпа экономика кӑтартӑвӗсем шутланаҫҫӗ. Евгений Мартышкин фермера вара ял хуҫалӑх техникине хӗл каҫма тӗрӗс хатӗрлессипе Чӑваш Енрен никам та ҫитеймест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков.